Adam Mickiewicz, Przyjaciele. Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w ośmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka. Kum Mieszka, Leszek. Z tych co to, gdzie ty, tam ja. Co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem tacy przyjaciele, jakich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś dwójduch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu Dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy. Do kukań, zozul i krakań gawroni. Ale ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb nóż popłynął skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy. Zbladnąć! Paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało maca, jak trup leży. Wącha! A z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nie świeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje. Bo niedźwiedź liczyń mios nieświeżych nieje. Dopiero Śmieszek odżył. Było z tobą krucho. Woła kum. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał? Jak gdyby coś miał powiadać na ucho. Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Adam Mickiewicz, Przyjaciele. Wystąpili Kaja Staszkiewicz, Antoni Rojek, Aleks Żak, Liliana Jarzębińska, Marysia Taćko, Jan Luber, Marek Popowik, Franciszek Rojek, Kasia Kapera, Natalka Nakol, Rosalia Grochowska, Tymon Staszkiewicz, Nina Dymanów, Klara Januszewicz, Sebastian Bylawski, Jan Popowicz, Alicja Miśkowiec, Zosia Marciniak, Tomasz Piękoś.